Bondú, ehón kempor hálotor babut ekkán hotá hoóson. Ekkán itor héttottú zaga baráibolla buli aró ehón kempor mazé ek báiye ek bái hoijja der. Afsusor hotá, Bormar mazé ettottór bíça félai aró. Héngala goittám, yián de añárar dec no. Hén hoóya tuñíyo no, aññíyo no. 3 gónta lain dóri, maicé matá gona 1300 soilolla. Afsusor hotá, Bormar mazé ettótto soilor hañjja, ettótto dánor fara félai aró. Híin no súraiyum aññí 3 gónta lainot dóri aró. Hén hoóya gorifó no, tuañgoró no. Ehón añáráttu Arkanor hóbor uddúa loito mone nohó. Hóbor uní tuai tuai fúinto mone hoó, ze hóbor gunór mazé ní hon decé hoto miliyon añárálla hórat diyé. Afsusor hotá, añáráttu hórat hát 9 bosór fúrai zargói. 10 bosórolla hórat háibolla intezar gorír. Añárar zindigittu hórat hát fúrai zargói, añárar nosól aibó de íbaré hórat nohábaiyum. Héen koi aró añára bekkúne mili zuli aró añárar deccán añára azad gorí goi. Bicí afsusor hotá, yían báfa fottí ekzonor, kintu goróya tuñíyo no, aññíyo no.